Хакасиядағы хоос сӧс устарына иң таллама тоғыстары ӱчӱн 2014 чылдаң сығара литература сыйыхтары читірілчелер. Прозада Николай Доможаковтың, поэзияда Моисей Баиновтың адынаң премиялар чӱзер муң салковай пирілче. Пӱӱл культура министерствозы литература мариин тӧртінҷі хатап чарлабысхан. Ол писатель-поэттерні хакас паза орыс тіллерінең наа тоғыстар чайирға, чарыхха кинделер сығарарға кӧӧктіре алар пӧгінең иділче. Марығда чайаачы тоғыстың темазы, хоос тіп пазылған оңдайы, чапсых сағызы паза анаң даа пасха кӧп ниме санға алылча. Литература сыйына чыл сай иң турыстығлар адалчалар. Пастағы чылда пу премияны Геннадий Майерхофтаң хада Владимир Балашов алғаннар. Ікінҷі чылында Галина Казачинова паза Геннадий Синельников алғаннар. 2015, 16 чылда Альбина Курбижекова паза Валерий Полежаев. Теен парған саблығ чайаачылардаң пасха литература мариинда ідӧк сӧстерні рифма паза строкаларға ипти салып пастапчатхан чиит авторларға республика пазының стипендиязы пирілче. Ол алынҷа книга сығарғалығ, 35 часха читкеліг, чайаачы киректе позын турыстығ кӧзідерге маңнанған оол-хыстарға кӧріл парған. Ӧӧнінде литература лагерінде араласчатхан палалар ут полчалар, иди тирге чарир. Пасхаларынға пу олғаннарның хыринда ӱзерге дее кӧзерге кирек. Ну, анда кӧп. А ол литературный лагерьге дее кіріп алардың ӱчӱн олар ӱнетін конкурс иртіп аларға киректер. Марығда ідӧк тілбестіглер ӱчӱн ахча утып алар оңдай пар. Паза аймах пірігістерге постың хоос сӧс устарын адирға чарир. Чайаачылар туразы литература сыйыхтарына кандидаттарны читікпин сахтапча. Тоғыстар 2 мартха читіре алып парарға киректер. Марығ салтары чыл ортызында пілдістіг полар. Республика пазының стипендиязына турысхан оол-хыстар аттары хосхыр айында чарлалар.